PNTL presiza membru polísia foun hodi reforsa PNTL nia servisu iha terrenu, tanba membru barak mak idade ona. Komandante Jerál PNTL, Komisáriu Jerál Henrique da Costa hateten, daudaun ne'e membru polísia barak mak idade ona no balun kondisaun saúde la permite atu servisu, nune'e difikulta sira atu halo kolokasaun ba unidade sira. Tanba ne'e PNTL presiza tebes membru polísia foun hodi bele reforsa servisu PNTL nian iha terrenu. Ita presiza atu iha duni rekrutamentu para atu nune'e ita bele utiliza enerjia foun sira para atu nune'e bele halo servisu. Ami sira idade 50 ba leten ne'e, dala ruma ami hetan kriminozu ruma ka ne'ebé maka halai mós ami duni mós la toman ona. Dala ruma karus ami kaer labele ona. Entaun, ami presiza joven sira ne'ebé maka iha enerjia, forsa, depois mai ami treinu para atu nune'e bele sai polísia ida ke profisionál, hodi kontinua instituisaun ne'e. Ami-nia target mak ne'e, iha 2025 to'o ba iha 2030 ne'e ne'e, se ita bele iha ema to'o iha 7000, bele sufisiente ona. Antes ne'e, Komandu PNTL halo ona proposta ba Ministru Interiór hodi bele halo rekrutamentu ba membru polísia foun, maibé to'o agora la realiza rekrutamentu ne'e. Membru polísia ne'ebé daudaun ne'e halo servisu efetivu hamutuk 4000 resin. João Carlos, GMN.